aga seda pool tundi alustame nüüd köögijuttudega, end päris kööki veel jõudmata. Oleme helistanud täna hommikul nüüd Robertile, kes andis meile tänase köögivõhiku üles. Ehk siis, Robert, mida sul on Keijo kokkamisoskuste kohta öelda? Tere hommikust. Ega ei oska midagi öelda, et neid oskusi vist ei ole. Väga konkreetne, mis see tähendab oskus ei ole? No, igal ühel meil on ju mingi oskus mingit süüa teha ja kui keegi külla tuleb, me alati suudame ju midagi laua peale panna. No, ma ei tea, me ei ole nii palju vist, no selles mõttes nagu, ma ei tea, koos olnud või koos elanud, aga minu mõelest ta ei ole kordagi nagu süüa teinud ja tema probleem on see, et ta ei söö ka midagi. Et tal ei ole nagu, tal ei ole vaja süüa teha, et ta on nagu, no ma ei tea, ta ei söö ühtegi normaalset asja. See muidugi, me saame Keijo käest küsida, kohe mida Robert võis selle alle silmas pidada? Aitäh, Robert, sulle, et sa ei söö ühtegi normaalset asja. Ma ei tea, selles suhtes, et ma ikka üritan süüa, aga mul on suhteliselt läinud niimoodi, et mida täiskasvanuks ma olen saanud seda valimamaks, ma olen läinud ja vähem asja olen sööma hakkanud. No ma saan aru, et sinuga kõrgpilotaaž on umbes kartuli keetmine, et see tuleb sul välja. No, ma usun küll, ma ei ole väga teinud kartul. No selge, no ei ole teinud, ei ole seda proovida saanud. No Angelika, sul on järjekordne õpilane olemas. Mida sa Keijo tahaksid õppida, mida Angelika sulle täna õpetab? Pasta tegemist. Just. No kõlab ka natuke lihtsalt. Mis selle juures saab olla keerulist, Keijo? Ma arvan just pigem selle kastme tegemine. Pastakeetmine isenest ilmselt ei olegi nii keeruline kui just see ekstra komponentide lisamine ja kastme tegemine, et sellega ma arvan, ma ei jaksa jätta. No selge. Siis peame siin sellest olukorrast kindlasti välja aitama, Angelika. Mis see pastaretsept täna on, mida me tegema hakkame? No täna me teeme sellise talviselt rammusa kanapasta, ehk siis praegu hakkamegi peale sellega, et tegelikult räägime läbi, et kuidas see pastakeetmine õieti ikkagi käib selles mõttes, et siin on niisugused ämbrisse astumise kohad, et ma olen näinud oma silmaga, et kuidas pannakse pasta näiteks külma vette ja siis oodatakse, mis nüüd juhtuma hakkab, eks ju. Et ja teine asi, mida tavaliselt klassikaliselt, no võibolla enam nii palju ei kohta, et noh, vanasti sina Urmas ilmselt mäletad laste ja sest, kus on makaronis võid, need olid sellised toredad pehmed asjad, mis nagu suus sulasid ära, eks ju. Aga pigem ikkagi pasta puhul võiks nüüd siis tänasel päeval juba silmast pidada, et pasta tuleb keelda al denteks. No seda ei ole väga keeruline teha, kui sa järgid, et noh, enamus pastasi, mida sa ikkagi koju tood, seal on pakendi peal kirjas mitmele portsule mõeldud, kui kaua peab keetma ja nüüd on oluline see, et kui keetmiseks läheb siis, et siis see vesi peab keema. Siis järgmine asi, et ma palun sind, et sa oma käekesega seda teed. Nii. Sellepärast, et siis jääb kõige paremini meelde. Siis järgmine asi, mida pasta keetmisel tuleb kindlasti teha, on see, et siia keetvasse vette tuleb panna sool. Sellepärast, et pane kohe, vaatame niimoodi, ma julgen öelda, et pane veel rohkem ja vaatame, see reaktsioon tekib, on see, et vesi hakkab nagu intensiivsemalt mullitama. Pane kohe veel, vaata, kui palju vett sul on. Sellepärast, et nüüd selle 250 grammi pasta kohta peab olema vett ikkagi rohkelt. Et antud pastatoote puhul oli kirjas kohe, et 4 liitrit võiks olla seda vett keetmist. 250 grammi kohta. Just. Et siis see jahu kõik, mis sealt keeduvette tuleb, ei muutu selliseks kleepuvaks klimbiks. Nii, olgu, soola juba sai, paneme õli ka. Et kõik see pasta nüüd siin veeses kokku ei kleebi. Pane julgelt, ära äbene. No näe, aitab nüüd küll. Ja nüüd tõsta sisse need tagliatelle pallikesed. Siin on juba hästi, et vaata, kui sa nüüd üksi või kahekesi hakkad sööma, siis sa tead, et noh, ühele inimesele on mõeldud umbes selline kaks, eks ju, pallikest. Aga noh, sõltub söö isukusest, et pane kõik korraga. Ja noh, siis saadki, et ühel hetkel sa saad ju aru, et mitu pallikest sa tahad korraga süüa, et täpselt nii mitu pallikest keedad. Ja keetmise aeg on nüüd siis 6 minutit. Et nüüd me peame vaatama kella, praegu on 43, siit edasi 6 minutit. 49. Ja. Aga meil on aega muidugi seda kõik ära oodata. Ei, absoluutselt. Ja nüüd me vaatame, et teises pooles teeme kastme. Ja kastme sisse läheb vähe komponente tegelikult. Porru, maitseks tegelikult hakkame sellest peale, et mida me kõigepealt panni peale paneme. Broileri kintsuliha, mis on mahlane. Siin me vaatame, et mida pidi me seda hakkame hakkima. Ehk siis, kui sa nüüd hakkad seda liha hakkima, siis tuleb vaadata, et sa lõikata risti kiudu. Nii, siis meil läheb maitseks küüslauk.
chili. Kuna pasta tuleb Vahemere maadest, siis päikse kuivatatud tomatid oleme täna võtnud siia juurde. Porru on oluline lõigata roheline ots ära, keskelt pooleks hästi korralikult ära pesta, sest siin vahel võib olla muld, näed, siin on veel näha, eks ju, et kuidas on muld. Siin on muld, siin pole muld enam. Selle lõikame hästi peenteks viiludeks ja siis läheb meil kõik korraga panni peale. Rõõsakoore paneme veel kastmeks juurde ja mina arvan, et selline üsna vahva lõunasöök on valmis. No Keijo noogutab nii nagu, no, loomulikult, mis moodi siis muud moodi. Aga ole hea, lase Keijo teha ja vaatame, mis moodi need asjad siis lõpuks kokku saavad pisut vähem kui tunnikese pärast. Jäävad saama samamoodi aetud, seda enam, et nüüd läheb hasardseks ja tempokaks. Me oleme täna hommikul siin Keijole õpetanud juba makaroni keetmist ja see pasta kõik on valmis. Aga nüüd, kuidas see kaste siis peaks sündima selline, et pärast tõesti Keijo sõbrad ka rõõmu saavad sellest tunda? No, me oleme siia tegelikult juba ettevalmistus kõik ära teinud ja nüüd ei ole muud keel, kui hakata neid asja siia panni peale panema, et pann on juba peaaegu, et soe. Ja ma ei valanud ära, vaat meil on siin päikse kuivatatud tomatid, et see sama õli sobib suurepäraselt. Hakka aga pihta! Valan natukene seda. Isegi võid natuke rohkem panna, just. Sellepärast, et ega head kraami, siin on ju maitseained ja kõik sees ei saa raiskulasta. Nüüd. Kontrollime seda, eks ole, et kas see pann on nüüd piisavalt tuline. Selleks võtta seal natukene, üks väike tükikene seda kanaliha, pane siia panni peale. Kas läheb särisema? Kui läheb särisema, järelikult on pann juba piisavalt tuline. Võid selle kana panna siia panni peale. Võid käevõmrna, aga võid selle sama paatliga ka panna. Ja, nüüd sega see ilusti laiali, et see kana kõik jaotuks ühtaselt. Oi, vaata, kas me oleme teinud siin natuke altuurat. Ma näen siin ühte suuremat kanapintsu. Ja, selle me võtame siit küll praegu ära. Võtame kõrvale. Näed, mis kõik võib juhtuda. Segase nüüd laiali. Siis tavaliselt muidugi vaata öeldakse klassikaliselt, et peaks hakkama küpsetamine peale niimoodi, et läheb pannile siibuul ja need maitsejad. Aga kuna kanatükid, kuna me teeme kõik ühe panni peale, kanatükid võtavad natukene kauem küpsemiseks aega, siis selleks, et see siibuul või küüslauk ära ei kõrbeks, siis me teeme niimoodi, et kõigepealt natukene pruunistame läbi kana. Siis lükkame selle kana sinna panni servadele ja sinna keskele tõstame siis selle küüslaugu, chili, porru või kui porrut ei ole, eks ole, et siis võib olla ka tavaline siibuul sobib väga hästi Vahemere maitsetega. Ja suhteliselt kõige viimasena, enne seda, kui tuleb koor peale, lähevad need päikse kuivatatud tomatid. Ja soola ja pipart me praegu ei pane, sellepärast, et päikse kuivatatud tomatil on üsna soolane mekk. Ja näeb päris hästi. Ja kui on pandud ka koor ära, vaid siis me alles saame hakata vaatama, et kas me tahaksime soola juurde saada. No näe, sul läheb päris hästi juba, et võibolla, et ma korra näitan sulle ühe nipi, et kui sa oled kodus, eks ju, et juba harjutan seda praadimise värki, et siis kõige paremini seguneb liha niimoodi, et see on nagu järgmine aste, mida sa võiksid hakata proovima, et seda see seguneb kõige paremini. Nii, ja lükkame nüüd selle äärdesse ja lähevad järgmised komponentid. Ehk siis küüslauk chili. Ja siin vahepeal rääkisime, et tegelikult ei ole väga meeldib see ka võrtsikas köök, et me täna ei priiska, aga seda on täpselt nii nüüd seda chillit vaja lisada, et kuidas tunnetus ütleb ja et millise... Oleneb, kes on sööjad? Jah, kes on sööjad, et kui sööjad on lapsed, siis loomulikult, et see nii, porru, siis chilli kogus peaks olema väiksem, aga kui oled ise ja on see ka tulise armastaja, et no siis võid ju terve küüne ära lõigad või kauna, mitte küüne. Küüslaugul on küün, chillil on kaun ja vaata, chilli puhul on see ka, et hästi erineva tugevusega või peab ise kontrollima midagi ja kogemused, elukogemused siin ütlevad. No Keijo, mida sa oled, ütleme, kui sa niimoodi tööd jätkates vaikselt siiski, mida sa oled nüüd kindlalt teada saanud sellist, mis varem sinu teadmiste arsenalis puudus? No just pasta keetmisel, et tuleks lisada õli, et nende kokku ei kleppu, siis nagu me hetkel teeme, et ma sain aru, et... Ta nüüd on seisnud siin pool tundi ja selleks, et ja natukene turgutada, siis me valame ta lihtsalt üle kuuma veega ja see aitab sellel pastal jälle taaskord muutuda selliseks värskeks ja uuti. Väga hea. Restart väike pastale. Restart sai antud praegu, just. Nii. Ja mis meil nüüd edasi läheb? Meil on nüüd veel... Ma teen vahepeal abistava liiguta. Nii, see sama siia on nüüd veel päikse kuivatatud tomat ja siis rõõsakoor. Mina sellel ajal tõstan pastat taldrikule, see käib kõik nii kiiresti.
Ja siis kui on ja me võime selle koore ka siia kohe peale valada. Näed. Ja nüüd koor keeb siis pisut alla, nagu ütlevad kokad. Ja põhimõtteliselt on kaste valmis. Vaata, kui kiirelt see käib. Väga hea. Kuna mul ei ole praegu käepärast võtta head sellist pastakulpi, siis mul on kummikinnas ja väike pastakäsi. Taldriku keskele, eks ole? Unnik pastat. Sinna keskele nüüd siia tuleb kaste. Siis tõmbame peale parmesaani laatse juustu. See on muideks Eesti toode. Eestis tehtud. Ja laastud. Ja loomulikult basiilik kõige otsa. Te saate jääda seda serveerima ja mis moodi see kõik välja näeme, näeme juba kohe mõne hetke pärast. Hea, suur aitäh kellele uudiste eest. Keijo, roog valmis? Roog valmis. No ei ole veel, sul on just peale vanemata siia peale. Sa alles lasta tõmbasid nüüd veel just siia peale ka. Ja basiilik. Ja basiilik, aga unusta basiilikut. Sest et toit peab olema alati ka visuaalselt ilus. No nii, no see ilu nüüd sünnib siia juurde. No, mulle tundub, et selle basiiliku panemise järgi ma arvan, et Keijus saab asja küll kindlasti. Saab raudselt. Mis sa õppisid Keiju täna hommikul? Kõige põhilisem, mis ma targemaks sain, oli, et kana peaks lõikama ristikiudu. Et siis ta jääb mahlasem ja parem. Ja kindlasti, et siis et kana panna nagu enne teisi komponente, et kuna kana küpsimine võtab rohkem aega. On väga tore. Järelikult ikkagi süle ja seljaga ja pasta keetmisest me juba ka rääkisime. Suure täh, Angelika, sulle Keijule täna hommikul õpetusi jagamast retsepti. Loomulikult leiate meie koduleheküljelt ja saate selle valmistamist sealt videoklipist järele vaadata ka. Keijo läheb nüüd sõpradele süüa tegema. Iga kord saate nõuda vähemalt kanapastat, kui talle külla lähete. Kes on homme meil nii-öelda õpilaseks ja millist retsepti teeme, saate näha juba siis homme hommikul, siis kui uue televisiooni aeg on käes.